kơkuh jih jang met wa ƀing ƀôn sang lĕ ƀing găp khăp iêng. Snăn kâo čang hưn dah ƀiă kơ tơlơi plei Plŏk, ama Hơwăn dua ñu ama Kol. Ñu nao ti plei Tơmŭn. Ñu iâu phung ñu pia kƀĭn hơjăn anŭn. Ñu brơi mŭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam miền Nam. Laih ñu phing kơ ƀôn sang, ñu lĕ phung dŏ Thái Lan anai, đăng ký wĭt jih, tơnap anai wĭt jih. Snăn mơi čang ngă video anai čang hưn dah kơ ih, ih đăm tŭ săp ôh. Phung ama Hơwăn, laih anŭn ama Kol. Plei Plŏk, tui si kâo hmư̆ thâo anŭn ñu plei Plŏk, ñu nao plei Tơmŭn lĕ lu ƀôn sang mơkăn, plei pla mơkăn ñu nao. Yôm thưr brơi wĭt Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Ñu lĕ đaŏ ih ngê. Jih jang tơlơi đaŏ ka mâo ih ngê ôh, ayŏng amai adơi, đaŏ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam, ih thâo mơ̆? Ñu pia ñu mâo sĕ si ñu mâo khung. Laih ñu mâo ban tôn giáo huyện, ban tôn giáo tỉnh, ban tôn giáo trung ương. Mơ̆ng ban tôn giáo cho phép kơ ñu brơi. Ñu dưi lĕ kơkuh pơpŭ bruă anai đe jih jang bruă. Snăn mâo ih ngê ôh. Tơlơi đaŏ drơi, đaŏ ñu pia độc lập drơi. Đaŏ tự do drơi. Mâo tơlơi ngê, ya nơ̆ng drơi ngă mâo brơi mâo thông qua ƀing kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam ôh. Snăn bruă ama Hơwăn dua ñu ama Kol anai. Ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam mâo mơ̆ thê ôh hăng mục sư Kim, khua pô pơtô sư Kim. Ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Ñu nao hlăm čar Mi dih. Lĕ wĭt kơ čar Việt Nam. Laih anŭn msĕ si Rah Lan Lâm, laih anŭn nai Y Lương msĕ mơ̆n. Snăn phung anŭn phung mă bruă kơ hlơi pô, ñu mă bruă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam. Snăn drơi ƀuh ñu brơi phung anăk Đêga drơi, mdjai drơi mơ̆n, Yuăn pia lĕ kơ ông đập lưng ông. Snăn jih jang ƀôn sang drơi anŭn mơi čang ngă video čang hưn dah kơ ih čang ih răng. Mông giăm hlal tuč laih. Lăm jih jang bruă ih răng, ih đăm tŭ săp ôh ñu. Ñu huĭ tơlơi kơ phung Mi Prăng. Hưn dah kơ tơlơi soh ñu. Việt Nam ñu pia quốc tế. Yol ñu laih yơh, lăm tơlơi đaŏ ñu. Mâo mâo tơlơi ngê ôh, ñu tơjuă ngă sat ƀôn sang, tơjuă ngă sat pô anai pô dih, lăm jih jang mă krư̆ kơđăl anăk Đêga drơi. Snăn jih jang bruă ñu ngă anŭn, msĕ si ama Hơwăn, laih anŭn sư Kol anŭn, ama Kol anŭn. Laih anŭn bĭt hăng Rah Lan Lâm, nai Y Lương, laih anŭn khua pô pơtô ama Luki, ñu mă bruă kơ prăk đôč, ñu mâo mă bruă kơ jih pran jua ñu ôh, ñu mă bruă kơ anăk Đêga drơi ôh. Snăn dih ih, kâo ƀuh yơh bruă anŭn. Snăn kâo ih čang brơi, kâo čang brơi ih brơi rup, msĕ si rup đơ phung mă bruă ngă kơnuă kơ kơnuk kơna Cộng sản Việt Nam anŭn. Msĕ si ama Hơwăn, laih anŭn ama Kol, laih anŭn lu pô mơkăn. Čang brơi mơi mâo rup ñu. Čang mơi mđung dah kơ jih jang thâo krăl sa čô mơnuih mă bruă kơ kơnuk kơna sa hrơi adai, drơi dưm hlăm hră kơnơ̆ng čar. Čang jih jang bruă anăk Đêga drơi mâo lŏn čar hrơi adai, ñu srăng ƀuh bruă ñu ngă. Snăn ñu čih lăm bruă hră tơlơi đaŏ Yôhan kơdrêč 10 lăm 13. Ñu sa čô pô kiă biăp, ƀiădah truh ñu pia anŭn êmông, čang mă biăp, ñu đuaĭ hĕ. Ƀiădah ñu kiă biăp anŭn, ñu kiă kơ yua kơ čang prăk ñu pô đôč. Ñu mâo mâo kiă ôh lăm jih ai pran ñu. Tơdah pô kiă sĭt si ngă ñu asăn asei mlei ñu kơ yua biăp. Snăn msĕ si drơi ƀuh phung 94 čô hrơi 11 mlan 6 thŭn 2023 dih anŭn. Si ngă ñu mâo ư añ ôh tơlơi kơnuk kơna Cộng sản tơjuă ngă sat mơ̆ng thŭn 1975. Ƀiădah hlâo lĕ dih, hlâo anŭn laih yơh, ƀiădah arăng kơjăp mă mơ̆ng thŭn 1975. Hrơi 30 mlan 4. Ñu mă lŏn ala anăk Đêga drơi ƀrơ̆ hrơi ƀrơ̆ hrŏ, ƀrơ̆ hrơi ƀrơ̆ điêt. Snăn yơh, msĕ si kơnuk kơna ngă lan Hồ Chí Minh, ñu ƀuh đường đoạn tránh phía đông giáp thành phố Buôn Ma Thuột. Đoạn tránh phía đông. Hlăm anŭn dŭm 39,6 kilômet, gần 40 kilômet, chiều rộng như 12 mét. Hlăm anŭn hình như là 14 căn nhà, 15 căn nhà. Djơ̆ lan anŭn. Vốn đầu tư dŭm ñu 1.500 tỷ rót mơ̆ng từ trung ương. Ƀiădah ñu lĕ Êlan anŭn gần 1 kilômet. Ñu lĕ chậm trễ, cái chậm trễ, chậm trễ ñu pia tiến độ thi công. Laih anŭn phối hợp mơnuih ƀôn sang kơ tơlơi đền bù không xứng đáng. Ƀiă hlăm anŭn ñu ƀu đền bù ôh, ñu thu trắng ƀôn sang drei. Ñu mă lŏn ala anăk Đêga drei. Mơ̆ng xã Ea Ktur truh xã Ea Tiêu. Snăn yơh hruê 11 mlan 6, ayŏng amai adei, amĭ ama, mĕt wa, mơdư̆ añ ôh. Anŭn pơtuh phao kơtuang. Anŭn si ñu ngă, ñu pơtuh lơ pơtuh phao kơtuang ñu laĭ. Ơ pô pơtô, khua pô pơtô, laih anŭn phung quốc tế. Lăng bĕ ñu, lĕ ru bĕ ñu. Anŭn phung kơnuk kơna cộng sản lĕ si lĕ, ñu lĕ anŭn si lĕ, ñu lĕ khủng bố. Theo nguyên tắc terrorist ñu pia, terrorist, tơlơi khủng bố anŭn nă, drei mâo čar mơkăn laih. Ƀiădah drei mâo čar mơkăn ôh, drei dŏ hlăm čar ñu pô, hlăk ñu kiă kriê. Laih ñu blah, ñu mơnah laih. Čuh sapăn čô djai laih si ngă, ñu đuaĭ nao ƀơi vườn keo, vườn cao su, vườn tiêu, vườn cà phê. Anŭn kơnuk kơna hlăm ƀôn sang ñu tiŏ mơnah, tiŏ mdjai. Ñu mâo phao, ñu mâo, ñu ƀu anŭn, ñu bắn trả mơ̆n. Ñu ƀu kơdơ̆ng ƀiă ƀiă mâo thiệt hại pơpô ôh. Laih anŭn ƀôn sang Yuan, djă gê, djă kơgă, djă kơseng, djă wăng, čăm beng anăk Đêga drei. Ƀiădah gĕp drei ngă khủng bố ñu čang mdjai anăk Đêga drei. Ih mâo mă, ih nuk drei anai, ñu čang mdjai čih nuk drei anai. Ñu čang brơi hđeh drei anŭn ƀu thâo ôh, kral ôh. Năm tỉnh Tây Nguyên, čang hđeh hlăk hruê adih ƀu thâo ôh, ƀuôn Ama Thuột. Laih gru ama gru amĭ, snăn yơh kơnuk kơna cộng sản ñu čang mdjai anăk Đêga drei. Ñu brơi yua msĕ si Ama Hơwăn, dua ñu Ama Kol, plei Plŏk nao plei Tơmŭn. Iâu wĭt anăk Đêga ƀôn sang drei čang brơi mŭt đaŏ kơ Hội Thánh Tin Lành Việt Nam. Tui hlue kơ ƀuh, mỗi công dân có quyền tự do tín ngưỡng theo hoặc không theo một tôn giáo nào, bỏ đạo đổi đạo là quyền ayŏng adei ƀôn sang. Ñu mâo mâo quyền ôh. Snăn ñu vi phạm, ñu pia. Snăn djŏ sa plei Tơmŭn ôh, lu plei mơkăn dơ̆ng ñu ngă. Anŭn drei čang brơi rup ñu, Ama Hơwăn, Ama Kol anŭn. Laih lu pô mơkăn mă bruă kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam ĭt kơ mai pô. Lu pô msĕ si drei ƀuh Siu Phiu. Ñu mâo Facebook ñu mặt nạ đen. Mâo pô mơkăn ĭt kơ kâo. Kâo tơm kết bạn blŭ mbĭt hăng ñu. Laih ñu čăn laih Facebook kâo. Kâo laĭ kơ ayŏng amai adei ta ƀôn sang ta. Ih mâo rup ĭt rai kơ mai, mai ĭt nao ƀơi hlăm čar Mi dih. Pioh rup ñu hlăm hră kơnơ̆ng anăk Đêga sa hruê adih. Anăk Đêga drei mâo lŏn čar, ñu mâo mâo ru bruă, ngă bruă mbĭt ôh, ñu srăng mă ngă hlŭn kơ kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Brơi ñu tuĕ thu kơnuk kơna cộng sản Việt Nam. Tui si tơlơi ñu soh ñu phat kơđi, tui si trŭm hră. Tơlơi čih laih. Hlăm Tơlơi Bi Kơdah kdrêč 22, êlan 12. Ñu laĭ kâo srăng djăl ba ngăn mưn ih pô, ƀiădah tui si bruă ih čang. Pơ bruă hră ƀing Kôrintô kdrêč 2, 2 Kôrintô kdrêč 5, êlan 10 ñu laĭ. Jih jang mơnuih dŏ dơ̆ng ti sưng pơtao phat kơđi tui si bruă ñu čang, tui si bruă ñu ngă. Bruă jăk tui năng yôm, bruă ƀu jăk ôh, srăng tui si hlăm trŭm hră Aê Diê ñu laĭ. Brơi ñu dŏ hlăm ênao apui, brơi ñu dŏ hlăm ñu pia anŭn âm phủ dih. Hlăm jih jang anŭn ayŏng amai adei. Snăn kơ tlam anai kâo mâo tơlơi blŭ čang ayŏng thơr jih jang ayŏng adei drei đăm tŭ ƀi đĭ asăp ñu ôh, đăm tui hlue hmư̆ asăp Rơlan Lăm ôh, đăm hmư̆ asăp Ama Hơwăn ôh, đăm hmư̆ asăp Ama Kol ôh, đăm hmư̆ asăp pô mơkăn ôh. Ih đaŏ, ih dŏ snăn yơh. Tơ ñu čăm beng theng wa ñu ngă sat ih. Ih mâo rup. Ih čŭp. Anai hĭn 4.0 laih ayŏng amai adei. Huĭ ôh sa mơtam mơnơ̆ng ôh. Đưm đă ră hlâo phŭn dô anai pia anŭn ñu čăm beng theng kơnua ta, ñu djai djai ta, mâo mâo pô, mâo čŏng hiăp, čŏng khă ñu ôh. Anai ñu mâo tơlơi phiăn. Tơlơi phiăn kơnuk kơna. Ñu laĭ ti ala čar Việt Nam, tơlơi phiăn kơnuk kơna jing dlông hĭn, prŏng hĭn. Ƀiădah mâo tơlơi phiăn quốc tế prŏng hĭn ayŏng amai adei. Ñu mă hăng tơlơi phiăn quốc tế mơ̆n, ñu ngă soh hlăm tơlơi phiăn quốc tế. Anŭn jih jang bruă ñu ngă anŭn drei srăng ĭt kơ Y Duen, Y Mut, brơi ñu hưn dah ti ala čar Mi dih. Jih jang bruă ñu ngă. Snăn diih đăm hmư̆ asăp ôh ênuk anai. Ih đăm hmư̆ asăp ôh ñu iâu lĕ phung jih jang phung Thái Lan, rơlan lăm hưn dah, kĭ wĭt yơh, ñu luar đôč, mơ̆ mơ̆ pô kĭ wĭt ôh. Kơ lĕ ih thâo tlâo čô đôč wĭt. Rơmah Ti hă. Ama Rơmah Ti. Adơi ama Ai Bi ñu wĭt. Laih tal dua. Laih anŭn sa čô Jrai ta. Anŭn ñu adơi, kơ ñu adơi, laih adơi anai, anŭn Siu, sa čô, wĭt laih anŭn ñu. Laih sa čô, laih anŭn tĭng kơ, laih, tĭng kơ ñu pia dân tộc Hà Lan, tlâo čô đôč. Tơlơi wĭt anŭn ñu mơ̆ mơ̆ ký kết wĭt hăng rơlan lăm ôh, ñu wĭt ih adơi anai đôč. Snăn ih đăm hmư̆ ôh, tơlơi rơlan lăm laĭ anŭn. Jih jang phung dŏ pơ Thái Lan anŭn kĭ wĭt mơ̆ mơ̆ ôh. Đa lĕ msĕ si Ama Ruen. Plei Tơmŭn thơ Ama Ruen anŭn. Ih ngư anŭn. Lĕ anŭn arăng mă laih gơ̆. Anŭn krư̆ dŏ mơkăn laih ka thâo ôh. Luar đôč. Ih đăm hmư̆ ôh ayŏng amai adơi ƀôn sang. Yuan lĕ laih, tơlơi Mi, tơlơi Prăng, tơlơi Thiệu lĕ laih. Đừng nghe những gì cộng sản nói. Hãy xem hoặc là hãy nhìn những gì cộng sản đã làm. Cộng sản đã làm chúng ta như là mất đất đai, mất của cải vật chất, mất cả, ñu pia anŭn tính mạng. Ayŏng amai adơi ta, snăn jih jang, brơi ih thâo. Snăn mông čih laih kâo bơni laĭ jăk ih lu.